bula tale ga yani vei kemuni na wekada ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura live stream ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Isa, macawa vakaciriloloma toka na macawa oqo, vakabibi ni daru sa na vakanamata na mua ni macawa, na vo ni veitalaci vakadua vua na neitou se na noda itokani ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, Maikeli Radua, e. Ia se levu sara tiko na serekali e baleti ira mai ciqomi rawa tiko ena kena volau ni veiqaravi na siga vinaka nikua. Dua na kena mai vei tamai Tukini ena siga vinaka nidai, au sa na vakanuinui vinaka levu kina. Personal recitation to the late Turaga Knight. Au vakabula mada ki Viti raraba, noqu serekali meu talaucaka mada me baleta noqu turaga naita vinaka, Maikeli Radua, dina qori na yacana. Waikete ena tikina o Nakelo nomuni yavutu. Banikea mai Bua, drodro mai kina memuni wai ni sucu. Rauta mo ni veiwekani vinaka tu kei na bula sautu, baleta nomuni taledi e vakayagataki vinaka ka sega ni bulu. Mo ni macawa sa oti ni tiko mai Nausori, kabani nei Subrail kei na itukutuku ni veivoli. Lesu mai, sega ni tadra, sega ni tadra ni mate sa wawa voli ena tolo ni sala vaka mai na Ratu Dovi. Kuruseti Viti naita na nomuni sa takali. Vakaisoiso Viti kei na kena veiwekani. Eratou nomu veitinani, eratou sa mate ena tagi. Sa cava na bula ni nodratou vakatamani. Nomuni mai takali naita e robota na ivolamata. Oti toka ga vakalailai na nomuni coqa e gaunisala. Dina ni kalawaci kina na gaunisala vakavanua vakaturaga, vakaraitaka tu ni nomuni bula e mositi keimami kece sara. Nomuni lewe ni vale sa mate na tagi lagalaga. Domoi noqu daulomani sa sega niu qai rogoca rawa. Kei na kemuni vakasigalevu totoka e dau vakarautaka, e sa na oti qo noda veisiga kila ga na Kalou na Tamada. 1996 na yabaki CFL ni sa tekivu kina. Kabukaburaki ko ni qarava ena yalodina. Veiparokaramu eso ko vakaitavi kina. 29 ni Maji 2025, sa mai boko na nomuni cina. Levu na lewe ni vanua era dau namaka. Parokaramu mai na 231 Waimanu Road ena koro turaga. Me vaka ni vuqa sara na kena siteseni vivinaka. Legend FM, Sargam Navtarang, kei na Viti FM ni kena imadamada. Au cavuta eso na yaca dau veiqaravi vata. Vunidakua, Solomone, Daugunu, Veisamasama, Kurumudu, Matalomani, Boila kei Qaqacava. Babara Limalima, Turaga Tani, Qalobula kei Kakaya. Na iSoro Tabua, Nabuta, Nanovo, kei na so tale au sa guilecava. Viti e dau taleitaka na nomu parokaramu kece sara. Vakacabisiga, tamata era dau namaka. Vakauasivi na veimataqali talanoa lasalasa. Kuri tu ni marau, dua na siga vou, kei na itavi rau dui qarava. Vuqa na nomu italanoa momo sa dau lasata. Domoni nona dredre keimami dau marautaka. Veimama ni vitu babu e tukituki ka vakayadra. Veimataqali kari lasutaki dau lai volitaka. Dau talei na nomu veisamei ka veiwali toka. Kei ira kece sara na wekamu mai tokatoka. Vuqa e dau taura ka so era sa dau jiloma. Ra dau kaya ga mo toka i yasada mo ni lauroba. Au nanuma lesu dua na italanoa ena nodatou yasayasa. Nomuni talai Niko me lai voli yaqona ni sa kida na mataka. Drotaka vakadua nomu sede ka dredre mo guilecava. Dua tani ga na gone ni Kinoya o ni a qai lai kaburaka. Isa turaga naita, veigauna kece meu kerea yani kina na italanoa ni waqa ni sara vanua levu mai Peritania. Jiko ga na yacana dina ka dau kilai tani kina, qai cavuti mai na Queen Elizabeth the Two, vaka sara ga me dina. Noqu serekali au kerea me sa tei tini mada. Turaga na matanivanua, kerea meu vosoti saka. Ke baleca noqu talanoataka dua na nomuni kawa. Noqu masu me subuti keda na vakacegu mai vei Tamada. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, na kena mai vei Tamai Tukini. Dau kila tale ga na yaca o Dry. Isa Ratu, na vakalevu sara na serekali mai ciqomi rawa tiko na mataka vinaka nikua na kena teveli ni veiqaravi. Sa tou na vakanuinui na vakalevutaki tiko ena kena yawa sara tale ga na veimama ni ciwa Moniti ki na Vakaraubuka ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali. Email taka mai vei au.